Бүгүҥҥү күммүт ыалдьыттарын, убаастабыллаах спикердарбытыгар ситиһиилээх үлэни баҕарыахайын, өссө төгүл дохсун ыстаһан бэлэхтиэхайын. Күннэн мин Петр Чигинаров диэммин, мой бизнес киин менеджера. Бүгүн бу Үүттээх чэй диэн молодежный фестивальга кэлэн площадкаҕа спикер курдук кытта олоробун. Биһи буоллаҕына бу площадкабытыгар эдэр оҕолорго эбэтэр уопсайынан бэйэ дьыала арыйыаҕын баҕарар дьоннорго көмө курдук уонна хайдах арыйарга бу государство тугунан көмөлөһөрүн туһунан уонна мой бизнес киин бэйэтин тугунан көмөлөһөрүн эмиэ кэпсээри кэлэн олоробут. Үтүө күнэн буолуохтун, мин аатым Айсен Дьоллоохоп диэн, үһэ бүйтэн сылдьабын, бэйэм буолан хомус музейыгар үлэлиибин. Уонна бу бүгүн Майа нэһилиэгин олохтоохторугар анаан-минээн хомуска тардарга үөрэтэ кэллим. Бу мастер-класспар миэхэ сүрүннээн тон төрүт буолбут дорҕооннору үөрэтээһин, ньымалары үөрэтээһин буолар. Ону таһынан өссө эбии эмиэ дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэ кэллим. Дорооболорун, бүгүн биһи куораттан тиийэн кэллибит. Бүгүн буллаана биһи араас темаҕа выступайдыахпыт. Спикер курдук мин бэйэм буллаана питание туһунан кэпсиэм. Хэттон оҕуһан бырыһыан результат астан тутулуктаах. Бэҕэтин подтянутай мышцатын быччыҥҥытын эбиэххитин баҕарар буоллаххытына аскытын тутуохтааххыт. Ол чаа мин подробно кэпсиэм. Бары кэлин. Үтүө күнүнэн, мин аатым Иванова Алена диэн, бэйэм Бүлүүттэн төрүттээхпин. Мин межмуниципальный ресурсный центр республика киэниттэн кэлэ сылдьабын, эксперт, куратор буолабын. Бу бүгүн мастер-класспар НКО уонна граннар тустарынан сиһилии кэпсиэхпин уонна проекта суруйун диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Мин атым Оля Птицына, мин блогербын, бу Майаҕа кэлэн эдэр ийэлэри кытта, подписчиктарбын кытта көрүстүм. Уонна дьэ тус бренд туһунан кэпсээтим. Хайдах маҕаһыын аһыл аспытым туһунан, хайдах бу аатым, бэйэм брендым бэккэ диэн үлэлиирин. 15 сыл бэйэм ааппын оҥостубутум бу интернет ситимигэр. Дьэ ол билигин миэхэ хайдах төҥнөрүн, үлэлиирин туһунан сиһилии кэпсээтим. Үтүө күннэн мин Максимов Константин Павлович диэммин тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн туох туох эдэр ыччаттарга көмө баарын хайдах тэриллиилээх хаһаайыстыбаны тэрниэххэ сөбүн туһунан бүгүҥҥү кэпсиэҕим. Мин аатым Аграфена Пономарева диэммин. Мин бэйэм Нерюнгриттан сылдьабын. Бүгүн буллаҕына бу фестиваль чинчитинэн мастер-класс ыытаарыбын кэллим. Мастер-классым уруһуйга. Бүгүн буллаҕына ким баҕарар кэлэн миигин кытта уруһуйдуон сөп. Бу сайын уопсайынан ыччакка аналлаах наһаа элбэх тэрээһиннэр буоллулар улуустарынан сылдьан Бүлүү хүнүнэн улуустарга Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа кытта улахан тэрээһиннэр буоллулар Өлөөҥҥө тиийэ. Оттон бу Мэҥэ Хаҥалас ыччатыгар биһиги бу Майа сэлиэнньэтин олохтоохторугар анааммыт эмиэ маннык бэстибээлгэ кытта кэлэн турабыт. Бу Үүттээх чэй диэн ааттаах. Бу бэстибээл аҥардас көр-нар ырыа-тойук үҥкүү битиирэ буолбатах. Манна ыччат сайдыылаах буоларыгар сүрдээх улахан көмөнү оҥорор. Бу эппиттерин курдук бары былаһааккаларынан спикердэр сүбэ-ама, мастер-класстары биэрдэхтэринэ дьон дьарыктаах буолуутугар, бэйэтин олоҕор миэстэтин булуутугар сүрдээх туһалаах буолуохтаах диэн. Ото биһиги былаһааккабыт көрдөрөр иһитиннэрэр эргэ диэн билигин бары блогердарбыт, бары суруналыыстарбыт биһиги хас биирдии киһи түһэрэр, устар кыахтаах. Инньэ гынан ол иһитиннэриини биһиги сөпкө таба туһаныыга ити дьон ханан сүбэлиибит. Биир бастакын онтон бу ватсаппытыгар буолун социальнай ситимнэрбитигэр кэлбит иһитиннэриини хайаан даҕаны тарҕатыах, салгыы ыытыах иннинэ иһитиннэрии оруннаах туо уонна иһитиннэрии чахчы кырдьык маннык туо диэн билэн чуолкайдаан баран биирдэ ыытар ордук. Биһиги Россиябытыгар сокуон бар, бэл репост рассылка оҥорбут киһиэхэ кытта эппиэттээх буолуон сөп. Оннук холобурдар хомойуох иһин бааллар. Ол иһин биһиги иһитиннэриини кытта сөпкө үлэлииргэ диэн маннык мастер-класс ыытабыт. Онон кыаллар буолаанытын бүгүн киэһэ эмиэ кэлиэххитин сөп. Биһиги эбиэттин киэһэ үлэлиэхпит. Уонна иһитиннэриини, уопсайынан информацияны билигин тарҕатыыга болҕомтолоох буоларга хас биирдиигитин ыҥырабыт.